Ini ya teman-teman, ayahku aja tipe yang ngoroknya itu yang kayak gini nih. Mengganggu kan ya? Nah, ini magnet flow nasal dilator bisa jadi solusi. Nih ya, kita tempelin. Iya kan, cukup ngebantu karena alat pernafasan ini bisa melebarkan lubang hidung, bikin pernafasan melalui hidung jadi lebih maksimal, dan hasilnya bisa bantu masalah tidur ngorok atau mendengkur. Ini ya yang aku, ayah, bahkan mama aku pakai. Produknya Starter Kit Neru Magnet Flow Magnetic Nasal Strip. Bisa teman-teman beli lewat keranjang kiri di bawah ya.